Azul ihi fell-awen, azul d aḥmayan. Ay, ay, ay. Azul akk fell-awen a Leqbayel. Aql-aɣ d ixeddamen. Akka u mazal. Aql-aɣ d ixeddamen, ad tettwalim. C'est normal. Akken i wen-d-nniɣ, aql-i deg yiwen n l'usine anda xeddmen tiktabin. Dagi d tamprimit, c'est une grande imprimerie. Aql-i di Maury, Monsieur Maury-agi, d netta i d-ixelqen l'usine-agi. Monchecourt-agi d taddart-agi anda xedmen l'usine. Bon, yebɛed-iyi ciṭuḥ nekkini quand même. Mais iɛǧeb-iyi lḥal, aql-i xas akka la sécurité, mais généralement c'est la logistique. C'est les camions, c'est les barrières-agi, c'est l'enregistrement n wayen akk i d-iḍerrun, c'est le téléphone aussi, il faut répondre au téléphone, ou faire passer les appels au personnel, à l'administration, l'information, ça dépend acu ara d-yeɣlin. Tella daɣ yiwet n l'usine nniḍen, nettkunṭruli-tt syagi s les caméras kan. On peut ouvrir les portes, on peut ne pas ouvrir comme tu veux. Akken i k-yeɛǧeb, ma yella d lweqt, d lweqt, ma ulac xaṭi. Donc, juste pour encourager un petit peu les Kabyles, ad sen-iniɣ ur ttdécouragit ara, lxedma surtout telha mliḥ, mliḥ. Win yufan axeddim, yelha ad ixdem. Win yufan axeddim, c'est quelque chose de formidable, lxedma tettɛawan même le moral. Tzemreḍ ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ akkagi 2 jours, 3 jours, 4 jours, lameɛna s waṭas-nni ad k-yuɣal d lwulf, ad k-yuɣal d stress, l'angoisse. Après, ad tuɣaleḍ ur tettafeḍ ara iman-ik di kullec. Donc, l'usine-agi meqqer mliḥ. D l'usine ameqqran. Juste kan akka i awen-d-mleɣ syagi, ciṭuḥ. Voilà, c'est une usine meqqret mliḥ, mliḥ, mliḥ. Juste ciṭuḥ kan akka syagi. Mulac aql-i bien, sɛiɣ afrijidir-inu, sɛiɣ micro-ondes-inu, sɛiɣ ikersiwen, beẓɛeɣ ad steɛfuɣ, c'est kullec comme d'habitude, akk luzinat akkagi i xeddmen. Le poste de garde toujours yesɛa ttawil. Ikersiwen-nneɣ, c'est des fauteuils, Allah, Allah. Aql-aɣ, yeɛni, xedmeɣ-d la vidéo-agi juste pour passer un message aux jeunes que il faut pas se décourager. Ma aql-i nekkini, ça fait tura, wwḍent, acḥal tmurt xedmeɣ, waḥed 25 ans. Dagi, aql-i acḥal tura, waḥed 32 ans xedmeɣ en tout, s wayen xedmeɣ dagi. U mazal, aql-aɣ-id normal, d lxedma justement i yettarran lɛebd, i yettarran lɛebd, yeɛni ad, amek ad d-nini, ad igerrez lmural-is, ad igerrez lmux-is. Tagi d yiwet. Tis snat daɣen, takit, ma tebɣiḍ ad tɛiceḍ bien, ilaq ad terwuḍ rregmat i les réseaux sociaux ar Leqbayel. Surtout widak umi ad temmaleḍ d acu d ddunit, amek tga ddunit, ad sen-theddreḍ ɣef laṣel-nsen, ilaq ara ad iruḥ. Mi d-twalam akka ttaḍsaɣ, ǧeɛlem ttaḍsaɣ pour rien, welleh ar ttaḍsaɣ, ferḥeɣ ɣef JSK, ferḥeɣ mliḥ ɣef JSK, mazal tura ad nettraǧu ad serrḥen i Mellal. Atan déjà nekkes yiwen uɣbel, xaṭer niqal wten amek ara ɣ-sɣeflen s JSK-agi, bac ad neṭṭes, ad necɣel kan yid-s. Bon, ils ont réussi ɛla kulli ḥal, sɣeflen-aɣ ciṭuḥ, puisque nettu arrac-nneɣ akk yellan di lḥebs. Necɣel d JSK, nettu tilawin-nni wwin ar lḥebs, necɣel ciṭuḥ d JSK, nettu tameslayt-nneɣ i ɣ-ttekksen, a ɣ-sɛerbuben, necɣel d JSK. Atan fexmen-aɣ-d lestad, atan akka, ad s-nsemmi Meɛtub, ad s-nsemmi wihin, atan akka, atan ccɣel, yeɛni, wwin-d yis-neɣ lweqt, mi d lweqt ur nettdum ara, teẓram akk leɛwayeǧ-agi, lbaṭel jamais yettdumu, ay atmaten. Nekk akka i tt-fehmeɣ di ddunit, sɛeddaɣ des moments très difficiles akka asmi xeddmeɣ avec des chefs, vraiment, ya Laṭif. Ad d-kkreḍ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ, wellah ar waqila ma kkiɣ-tt ar lxedma ɣef laǧal-s netta. Ar d ad ṭṭixreɣ ɣef laǧal-s. Mais acu ara txedmeḍ? Des fois, qqaren-ak afus mu tzmireḍ ara tessudneḍ, asmi s afus mu tzmireḍ ara tkerrceḍ, ssuden-it. Parce que lukan ad teṭṭixreḍ, d kečč kan ara yenṭer. Donc, keččini, amek ara txedmeḍ? Xdem lxedma-inek, normal. Umbeɛd, nfeḍ, wwet amek ur d-tawiḍ ara les problèmes i uqerruy-ik, amek ur tetterkiɛeḍ ara zdat lɛebd-nni, ccaf-nni-inek, bien sûr. Fais ton travail. D tagi i d la devise-inu nekkini. Quand je viens travailler, par exemple, ur ttruḥuɣ ara ad neggzeɣ kan, xeddmeɣ i lluzin, ad ẓedmeɣ, ala. J'exige toujours une formation bien, une bonne formation, quitte ur yettxelliṣ ara la boîte-nni i ceggɛen, pour, akka asmi ceggɛen lluzin-agi, ceggɛen-iyi ɣer lluzin Jacquet, oui, Jacquet Broussa, win ixeddmen akk les gâteaux dagi di Fransa, diɣ très connu, diɣ ad xedmeɣ dinna à partir du 21, diɣ kif kif, c'est la logistique, le secrétariat, neɣ kul yiwen amek i s-isemma, wa yeqqar-as le gardiennage, wa yeqqar-as la logistique, wa yeqqar-as secrétariat, wa yeqqar-as l'accueil. Diɣ takit, ad xedmeɣ dinna. D acu yettaɛren ciṭuḥ akk nekkni s imɣaren-agi, ar kulli, c'est l'ordinateur, par exemple, ma k-inin imprimer-d les emplois du temps ixeddamen, après, kečč en même temps ad txeddmeḍ, en même temps ad timprimiḍ, en même temps ad tceggɛeḍ les colis, tibratin, la facture ad d-ikcem, ad d-istenyi, ad s-tstenyiḍ, ainsi de suite, akamyun ad d-yaweḍ, ma wayeḍ ad k-d-ittṣuni, ad yeffeɣ, wayeḍ, vraiment, des fois, d acu, tesserseḍ kan leɛqel-ik, ruḥ-asent kan yiwet yiwet. Tzemreḍ avec gentillesse diɣen, taki tṣuni téléphone, kečč aql-ik tceɣleḍ akked ukamyun, ad s-tiniḍ, s'il vous plaît, excusez-moi une minute, si c'est possible, je suis avec tel, ma yenna-ak, non, non, je suis pressé, neɣ acu, ini-as i ukamyun, ini-as s leɛqel, neɣ ini-as i winna nniḍen i d-iruḥen, yewwi-d un colis, neɣ yewwi-d uẓɣar d acu, lluzin, neɣ ccaf-nni i k-d-issawalen bac ad tcekkɛeḍ lḥaǧa. Ṭṭef-iten en attente, nutni tceɣleḍ d yiwet yiwet. Wali tina meqqren, tina meqqren ǧǧ-itt rrif, tina mecṭuḥen akkenni ur tesɛeddi-tt, alamma yeɛni tufiḍ belli c'est bon, dayen kfant akk. Bon, tagi, meḥsub, sujet kan, ma tiliḍ dans une place akka, surtout, surtout Leqbayel yellan dagi di Fransa, ur qebblet ara ad truḥem dans un site, ad k-yeǧǧ weḥd-k ad tɛumeḍ, axaṭer azekka-wen ad k-id-stixren. Ayɣer? Tu n'es pas formé, ulac. Ilaq au moins, ilaq-ak, xaṭer dagi amek xeddmen, exprès, yezmer ad k-yecc en formation pour une journée, xaṭer ad k-ixelleṣ. Ma yella win akken ad k-yesḥefḍen, déjà, ur yessin ara mliḥ lxedma, neɣ xaṭer llan wiyaḍ, ad t-id-tafeḍ yesɛa 15 ans d'expérience, mais ulac, yeqfel. Yeqfel, d umuhu kan. C'est-à-dire, xas netta yessen ad yexdem, mais ur yessin ara amek ad k-d-yessefhem, ur yessin ara, ur yesɛi ara lxaṭer pour t'expliquer, neɣ pour te montrer, neɣ pour te former. Des fois, akkagi, nekkini ɣliɣ-d d yiwet teqcict, wwḍeɣ-d kan ya Laṭif déjà. Wwḍeɣ-d kan, nniɣ-as, c'est pour une formation. Tenna-k, ah bon, y a personne m'a dit de commencer, nniɣ-as, s leɛqel kan, a madame, nniɣ-as, moi, je n'ai rien à voir, vous avez un chef, tenna-k oui, nniɣ-as, appelez le chef. Tessawel-as, tennuɣ yid-s, tenna-as, acuɣer ur yi-d-tennim ara belli ad yi-d-tceggɛem yiwen pour le former, tout ça. Nniɣ-as, voilà, akkagi steɛṛfeɣ yes-m, akkagi ad tettnaɣeḍ netta, nekk ur ttɛeggiḍ ara fell-i. Mais quand même, après, dayen, après, tuɣal tkalmi, tuɣal tenna-yi-d, même semmeḥ-iyi, mačči fell-ak, nekk ur ḥemmleɣ ara nekkini des choses comme ça, bla ma cawren-iyi-d, tesɛa lḥeqq. Nekk tura aql-i dagi, c'est pas ma d-yas yiwen, ad d-idderbez ar lbiru, alors que c'est interdit. Ur ẓriɣ ara. Il faut m'avertir, c'est normal, dinna tesɛa lḥeqq. Mais maɛlic, après, tuɣal temla-yi kullec, temla-yi-d akk, yeɛni, lxedma, pendant 3 jours. Nekkini tellement ẓẓay uqerruy-iw ciṭuḥ, axaṭer il y a beaucoup de choses. Xaṭer c'est une usine anda llan waḥed qrib 400 personnes. Les chefs akk ur ten-ssineɣ ara. Wid yeffɣen en congé, tuɣal nettat i d-ixeddmen akka, les rouges-agi ffɣen, les bleus llan, puisque nettat txeddem ṣṣbeḥ, nekkini xeddmeɣ, ttṛumplasiɣ-tt tameddit akkagi, arma d 20h30. Voilà, wagi, c'est, ça fait, dagi di Fransa, zemreɣ ad wen-iniɣ, bon, xedmeɣ Hutchinson. Xedmeɣ Sanofi, anda akkenni ddwawi. Xedmeɣ les magasins, Leclerc, Auchan, les Lidl, les Super U. Bon, Casino, jamais. Xedmeɣ les sucreries, l'usine n sskeṛ. Deux usines i xedmeɣ. Xedmeɣ un peu partout. J'ai connu pas mal de choses. Xedmeɣ icantiyiten. Xedmeɣ la SNCF. Xedmeɣ lakulat. Yiwet tikkelt yella yiwen n lakul akkenni, c'est un lycée inondé, donc ttruḥun ttakren akk les ordinateurs, ttakren, donc ceyyɛen-aɣ ɣer dinna, nxeddem le gardiennage, ɛusseɣ dinna pendant waḥed 4 mois neɣ 5 mois, armi d asmi i kksen akk waman, i kkes akk winat, ad nruḥ syenna. Xedmeɣ un peu partout. Ben, c'est bien, c'est comme ça. Il faut pas, lxedma, aytmaten, ur ttagadet ara. Ur ttagadet ara, aql-i kmaṣiɣ weḥd-i. Ça fait, c'est ma troisième journée weḥd-i. C'est vrai, j'ai galéré ass-nni amezwaru. Xaṭer déjà, bac ad tissineḍ inahen-agi ismawen-nsen akk, mačči am nekkni, Ɛumar, Belqasem, Ṣaleḥ, neɣ, dɣa sɛan ismawen aḥeqqar, Gunag, Rodriguez, Gilles, Charpin, ẓriɣ akk ismawen-nsen akk, Oliveira, sɛan ismawen. Alors, ma yi-d-demandi wabɛaḍ, ddmeɣ la liste-agi, ad t-id-nadiɣ déjà. Ur ttadreɣ ara isem-is parce que ẓriɣ ad t-sxeṣreɣ akk, ad t-berwayeɣ akk. Ad as-iniɣ kan, oui, oui, je vous passe, je vous la passe, neɣ je vous le passe. Ad sɛeddiɣ ayen, ad sɛeddiɣ l'appel i winna, et ça s'arrête là. Donc, j'évite aussi de, ur ttxalaḍet ara les collègues-nwen, surtout, surtout, xaṭer tura keččini, en tant que, dagi, tu es gardien, neɣ tu es l'accueil, neɣ aql-ak la sécurité, ilaq toujours ad tiliḍ au-dessus de tout le monde. Mačči d nutni, mačči d, xas même le directeur neɣ acu, ad d-iruḥ, par exemple, ur yesɛi ara le badge, alors que netta i d-ixedmen la note, la note, comme quoi ur nesɛi ara le badge, ad d-iruḥ ad imarki iman-is. Mačči mi twalaḍ d directeur ad teǧǧeḍ, non. Ad d-iruḥ ad imarki isem-is, ad s-tefkeḍ le badge nniḍen, deg leɛḍil ad d-iṭani s la journée-nni, mbeɛd azekka ad k-t-id-yerr, ad tmarkiḍ, ad k-d-tefk la carte d'identité, neɣ ayen. C'est comme ça. Il faut être carré parce que lukan netta déjà en tant que directeur, ad twaliḍ, iṣuni-yi-d parce que nesɛa anda d-ṣunin akka, d-iṣuni. Ad k-yini, ouvrez-moi, je suis le directeur. Ad s-tiniḍ, non, monsieur, vous n'avez pas le badge, il faut passer à l'accueil. Ad k-yini pour, ad s-tini, bien sûr, il faut passer, je vais vous marquer. Pourquoi je vais vous ouvrir puisque vous avez le badge? Ad d-iruḥ, en tant que responsable, ad d-iruḥ, a sidi, gentiment, ad k-d-yeǧǧ la carte d'identité-ines, ad tmarkiḍ isem-is. Enfin, tura, les débuts. Après, mi tessneḍ, d ayen yessen-ik irkelli, winna, ça y est, iwala amek txeddmeḍ, yeẓra xas teǧǧiḍ, yeẓra, parce que dayen, tu le connais. Donc, il faut être carré avec eux. Ilaq ad tilim akk ciṭuḥ, wagi c'est des conseils kan que j'ai vécu dagi di Fransa. La yiwet lḥaǧa nniḍen da, aytmaten, aql-aɣ dagi di Fransa, mais njemmeɛ iṣurdiyen, ur njemmeɛ ara bac akkenni, enfin, ad ten-nerr i Fransa, ad ten-nefk i Fransa. Nekkat toujours amek ara newqem i tmurt-nneɣ. Win ur nesɛi ara axxam di tmurt, il n'a pas réussi ad yebnu, ẓriḍ, enfin, personne n'a réussi ad yebnu di tmurt, neɣ ad yaɣ, la plupart, ḥamu telliḍ ara d commerçant, neɣ tesɛiḍ lpiston, ur k-ttaken ara axxam, neɣ ur tbennuḍ ara. Déjà, bac ad k-d-fken livret foncier, neɣ bac ad k-xedmen leɛqed n wakal, neɣ bac ad k-xedmen, bac ad taɣeḍ, neɣ d axeṣṣar. Donc, profitit tura, wagi, surtout en tant que jeune, Profitit lxedma, ceggɛet iṣurdiyen ar tmurt, ad ṭṭfet quelqu'un de confiance dinna, aɣet un petit morceau de terre, ma ur tesɛim ara, ciṭuḥ n wexxam, c'est toujours bon. C'est toujours bon. Mbeɛd mi twalaḍ dinna yeshel axaṭer, di tmurt, rapidement tessuliḍ axxam-ik, ayen teḥwaǧeḍ akka tettruḥuḍ ɣur-s en vacances neɣ acu, ur k-ttarra lḥewj ar gma-k neɣ ar wayeḍ neɣ ar ɛemmi-k neɣ acu, tettruḥeḍ d axxam-ik. Tagi, c'est la première des choses. Mbeɛd dagi di Fransa, dagi yeshel maḍi. Dagi tu seras logé, déjà ma txeddmeḍ, tesɛiḍ les fiches de paie, tesɛiḍ CDI, tu peux acheter une maison, c'est la banque, c'est 200 euros par mois, ad taɣeḍ axxam. 200 euros par mois pendant 20 ans, ur ẓriɣ ara neɣ 300 neɣ 500 euros, ça dépend ixxamen, mais llan ixxamen irexsen, voilà. Ata ay atmaten, bon, sɛiɣ yiwen yewweḍ-d, acu d wagi? Ẓriɣ tura. Ẓriɣ ara pourquoi yeqqim dihin. Acu yeḥwaǧ? Alors, EX 485 F H. Bonjour. Fabrication Mazière. Fabrication Mazière. Bon, alors, je m'excuse parce que je suis nouveau ici, donc je connais pas tout le monde. Stéphane, Danielou. Hein? Daniel, O U à la fin. Daniel, d'accord. Merci. Non, merci à vous. Allez. Allez, hop. Voilà, tefteḥ tawwurt, ad yekcem. Atan gentil, a sidi, tranquille, ur ssineɣ ara, bon, 17h30, ur s-ttliɣ ara kan, et pourtant c'est un responsable, di lluzin-nni nniḍen, i wen-d-nniɣ akken d taɛessast. Il est responsable din, mi yers-d s tkeṛṛust-is, iruḥ-d. M'a parlé gentiment, il s'est présenté, yefka-yi-d isem-is. 17h32. Voilà. Allez-y. Voilà, aytmaten, le sérieux, le sérieux, le sérieux, ay arrac, le sérieux, lxedma, lxedma-inek, il faut être sérieux. Ur d-nniɣ la vérité. Si tu veux réussir ta vie di lxedma, il faut être, ur tuɣal ara am le gouvernement algérien, twalaḍ anda tt-ggrayen yiwen yiwen, hein? Parce qu'ils n'ont jamais été sérieux. À la fin, ddeɛwessu n widak yeččan, neɣ ddeɛwessu n widak yesseɣlin, neɣ ddeɛwessu n tmurt-ik, ddeɛwessu n wakal-ik, ddeɛwessu, ur ẓriɣ ara, idammen-ik, ad tt-id-teččeḍ, c'est-à-dire ur k-d-ggrin yir ussan. Il faut toujours essayer de faire ton travail carrément. Xas d Fransa-agi, a sidi, ur tt-kkateɣ ara, amek akken i qqaren, tesɛa ddnub ahat. Ahat iɛessasen-is, ur ẓriɣ, ǧehden. On sait jamais. Ayɣer ara xedmeɣ akka lmal? Ad tura nekkini ad sen-sɛerṣeɣ akk lexyuḍ dagi, neɣ ad sen-ttarraɣ en panne bac ad ttafeɣ ssebbat. Akka i xeddmen wiyaḍ, ad wen-d-iniɣ la vérité, hein. Il y a des agents de sécurité bac ur d-xeddmen ara la ronde. Amek i xeddmen? Ad gezmen une fiche akka à l'ordinateur, parce que ayen nettawi yiwen akkenni, le pointeau i s-qqaren, nettruḥu nettpointi, le pointeau-nni direct à l'ordinateur, comme quoi tɛeddaḍ s umkan-nni. Donc, ad yaffici kullec. Après un mois, dans un mois, ad ruḥen ad awin la fiche-nni, ad walin ma txeddmeḍ les pointeaux-nni akk pendant la nuit neɣ pendant la journée. Amek xeddmen wiyaḍ? Ad ikkes nat-nni, netta ad imarki comme quoi ixdem la ronde, netta d lekdeb. Ça te coûte rien, 30 pointeaux, ruḥ ad telḥuḍ, ad tekkseḍ lxiq, ad txedmeḍ, portable tesɛiḍ, la musique, deg-s ad telḥuḍ ciṭuḥ, ad tdewreḍ, ad d-tuɣaleḍ, xas kul ass akkenni, pendant, ur ẓriɣ ara acu, un mois, et mbeɛd. C'est ton travail, c'est tout, tu es payé pour ça. Après, mi d-teḍra lḥaǧa daxel-nni, netta ad imarki comme quoi iɛedda-d syenna, netta y a des caméras, sma ad révisionner les caméras-nni, ad afen belli ur d-iɛedda ara, 3 jours, 4 jours ur iɛedda ara. Alors xeddmen ssebbat. Ah, ulac, c'est-à-dire, iruḥ ixdem-itt-id, mais ulac la preuve. Mais c'est grave. Kan yewweḍ-d un camion, ad nwali d acu yebɣa. Alors. 534. Alors, la navette. EG 534. Navette. Voilà. Hop. Acḥal ssaɛa? 17h36. Voilà, donc, akka wen-d-nniɣ, sɛiɣ kullec syagi. Les ouvertures-inu akk, les portes-inu akk, ama d ixeddamen, ama d ikumya akk, sɛiɣ syagi. Ugad d-ittruḥun les livreurs irkelli, ata sɛiɣ diɣ amek ad sen-d-lliɣ tawwurt. Sɛiɣ kullec meḥsub sur place. Sɛiɣ lluzin nniḍen diɣ, taki ttṣunin-iyi-d lǧiha-yin akkinna. Donc, c'est tranquille, ça va, yeɛni, aql-ak-id daxel-agi weḥd-k, personne te casse la tête, les responsables akk atna d akkinna, daxel lbiru-nsen, kečč aql-ak deg lbiru-inek, tranquille. Tesɛiḍ lxedma-inek ad tt-txedmeḍ, xdem-itt, tameddit truḥeḍ s axxam-ik, et ça s'arrête là. Voilà, d tagi d ssebba, la vidéo, d tagi d ssebba, la vidéo-agi xedmeɣ-tt-id, c'est pour encourager encore les jeunes. Ur ḥeqqret ara diɣ lxedma, ça veut pas dire ma teɣriḍ. Ur ẓriɣ ara nekkini, ssneɣ des gens dagi ɣran, ɣran mliḥ, yerna xeddmen un autre métier. Ɣliɣ-d d yiwen, c'est un scientifique, wala ma cfiɣ acu akken i ixeddem, dans une, c'est un cadre, hein. Mais iḍwer-itt ar tfellaḥt. Asmi xedmeɣ la formation, l'agriculture, il était avec nous. Xaṭer ma ass-n amezwaru ad présentiḍ iman-ik, d acu txeddmeḍ, d acu, ar kulli présenti-d iman-is, il était dans la médecine-agi akk, acu, ma laboratoire, acu akken. De toute façon, cfiɣ d lɛebd iɣran mliḥ. Ben, ur iḥemmel ara le métier-nni, teɛǧeb-as l'agriculture, iruḥ ikcem le maraîchage, c'est-à-dire, iḥfeḍ, ur yelli ara yid-neɣ i la formation, ur yelli ara yid-neɣ i la pratique, xaṭer asmi la pratique, kul yiwen anda t-ceggɛen. Ur ẓriɣ ara netta anda i yexdem la pratique-ines. Nekk xedmeɣ dans un jardin, jardin de la Voie Romaine i s-qqaren, akked Cœur des Anges. Netta, wellah ma ẓriɣ anda t-ceggɛen. Yella yiwen nniḍen daɣen, takit, yesɛa le métier, un métier bien dagi, ur cfiɣ ara ma d acu-k le métier-nni, kif kif. Et aussi dayen, pourtant ça gagne bien tout ça, mais ul-is ur yerkid ara, neɣ aqerruy-is ur yerkid ara le métier-nni, yeɛya deg-s, neɣ acu, il a changé, yexdem l'élevage. Cfiɣ nettemlil akken yettruḥ ar dans une ferme akken yeḥfeḍ. Yeḥfeḍ akk amek i l'élevage, l'élevage-agi, la, ma ẓriɣ ma d akraren neɣ d iqelwucan, de toute façon, l'élevage-agi i yella. Voilà, ur ttɣanfit ara lxedma, ay atmaten, surtout que ttwaliɣ lɛibad ɣran, dɣa dayen. Iɣra kan dɣa dayen, ala, xas teɣriḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ agent de sécurité, mačči d ḥaca, agent de sécurité, atna terfehen akk, sɛan akk imekwan n lxedma, en plus, ça, c'est trop demandé, hein. Surtout actuellement, deg wasmi ttarran akka 5 ans sur le sol français, partout, aql-i 65 sna, bah, je vous jure que je choisis les boîtes uɣur ara xedmeɣ. Yaxi lliɣ i la boîte-nni Lidl. Bah, dayen, walaɣ ur sɛin ara aṭas Lidl, ur sɛin ara aṭas lxedma. Bah, j'ai changé de boîte, ufiɣ ayen i yi-ɛeǧben, lluzinat, ḥemmleɣ lluzinat. Tranquille, aql-ak teqqimeḍ, a sidi, mačči d la malveillance, mačči. Ur k-id-uqal meɛna deg imakaren, ur k-id-uqal meɛna, mačči am les magasins. Voilà, j'espère ur nerẓiɣ ara aqerruy-nwen. Tanemmirt fell-awen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Juste un live pour les Kabyles meɛzuzen i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-ken aṭas, ttxemmimeɣ aṭas fell-awen. Bye bye.